Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, Bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Flotsjefare. Dêr wie Bear Boeloe juster mei syn flot it wetter al op, witst noch wol? Klaas it hynder hie it flot de see yn lutsen. Mar wat moat Bear Boeloe no allinne op reis? Hy kin dochs net fuortgean sûnder syn bêste freon Sipke? Hé, Bear Boeloe, Bear Boeloe, wachtsje no even. Ik wol ek mei! Hie Sipke roppen fan it grutte dún ôf. En doe't Bear Boeloe him net hearde, wie er hup de see yn sprongen. Oh, wat in freon bisto ek, hè, Sipke. Oh, wat fijn datst mei op reis giest. Seit Bear Boeloe, wylst er him it flot oplûkt. Wêr soe de reis eins hinne gean? Wêr wolst hinne, Bear Boeloe? Freget Sipke as se in skoft farre. Ja, no ja, dêr haw ik eins net sa oer neitocht, Sipke. Stammet Bear Boeloe. Miskien komme we wol út op in oar eilân. Of nei Ingelân, of no, miskien sels wol nei Amearika. Ja! Ja, en ik leau ek dat ik dêr al wat sjoch, Bear Boeloe. Sipke springt oerein en de see wurdt no in bytsje wylder. Dêr, dêr, Bear Boeloe, ik sjoch in eilân. We farre der no op ôf. Mar Bear Boeloe hat der hielendal gjin each foar. Oh, ik fiel my net sa lekker, Sipke. Ik bin in bytsje mislik. En dan komt der in grutte weach. Hopla! Oh! Dêr smyt de see harren sa op it strân. Ferstuivere sjogge se om har hinne. Wêr binne wy eins? Seit Bear Boeloe sêft. Ja, wêr soene wy eins wêze? It is hjir wol hiel oars as op Skiermûntseach. Allegear palmbeammen. Klap! Dêr kriget Bear Boeloe in stik hout op 'e kop. Hé? Wêr soe dat weikomme? Wat in frjemd eilân. Moarn mar ôfwachtsje hoe't it fierder giet. En foar aanst lekker sliepe.